먹고 있죠. បាទអង្គការប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយមុនផ្ដល់វិធានការជូនទៅថាមន្ត្រីការពារក្តីគឺសំផនដើម្បីធ្វើអត្ថាធិប្បាយពាក់ព័ន្ធនឹងឯកសារចំនួន4ដែលស្នើសុំដាក់បង្ហាញដោយសហប្រញ្ញាដែលមានបញ្ហាព្រឹកមិញនេះហើយនឹងផ្ដល់វិធានការមុនផ្ដល់វិធានការជូនទៅក្រុមប្រសាប្រញ្ញារងអន្តរជាតិរួមទាំងមេធាវីក្នុងមុខតំណាងដើមនឹងរបនេះអង្គខ្ញុំរះផ្សព្វផ្សាយនៅស្ដីសម្រាប់តលមាត់ចំនួន4ទី1ដែលសម្រាប់តលមាត់លើសំណើសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីនួនជាអនុលោមតាមវិធាន87 3និង4នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះក៏ទំគាល់ថាថាមេធាវីការពារក្តីនួនជាបានដាក់សំណើជាលិលិអសអនុលោមតាមវិធាន87 4នៃវិធានផ្ទៃក្នុងឯកសារ E424នៅថ្ងៃទី20ខែកក្កដាឆ្នាំ2016សូមឲ្យទទួលយកឯកសារ1មានលេខ E319/43.3.3 ដែលក្នុងសំណើរបស់ខ្លួនមេធាវីការពារក្តីបានលើកឡើងថាឯកសារនេះជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសក្ខីកម្មរបស់សាក្សី PTTW2005សហប្រញ្ញាបានជូនដំណឹងដល់អង្គជំរះតាមរយៈអ៊ីមែលកាលពីថ្ងៃទី22ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ថាសាប្រញ្ញាមិនមានបំណងជំទាស់ទៅនឹងសំណើសុំនេះទេក្រោយពីបានស្ដាប់ចម្លើយតបរបស់ភាគីផ្សេងទៀតទៅនឹងសំណើសុំនេះអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារ E319/43.3.3 ជាឯកសារភស្តុតាងហើយកំណត់លេខឯកសារនេះជា E3/16639សម្រាប់ឯកសារនេះហើយសម្អាងហេតុលិលិអសនៃដីសម្រាប់នេះនឹងចេញក្នុងពេលសំត្របខាងមុខនេះទី2ដីសម្រាប់តរមាត់លើសំណើសុំដែលធ្វើឡើងក្នុងអំឡុងពេលសកម្មភាពអនុលោមតាមវិធាន873និង4នៃវិធានទីក្នុងអង្គជំរះក៏ទំគាល់ថានៅថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2016សហមន្ត្រីការពារក្តីនួនជាបានដាក់សំណើជាលិលិអសរ1អនុលោមតាមវិធាន874នៃវិធានទីក្នុងសូមឲ្យទទួលយកប្រវត្តិរូបសង្ខេបនិងអត្ថបទ1ដែលសរសេរឡើងដោយហងរីតលូកាអ្នកជំនាញ PTCW អ្នកជំនាញ PTCE 90ឯកសារ E415/1ភាគីទទួលបាននៅការជូនដំណឹងតាមរយៈអ៊ីមែលកាលពីថ្ងៃទី15ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ថារាល់ចម្លើយតបទាំងអស់ទៅនឹងសំណើសុំនេះត្រូវបានដាក់នៅថ្ងៃទី22ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ឬមុនកាលបរិច្ឆេទដែលបានកំណត់នេះសហប្រញ្ញាបានដាក់ចម្លើយតបជាលិលិអសរ1កាលពីថ្ងៃទី22ខែកក្កដាឆ្នាំ2016និងបានកត់សម្គាល់ថាសហប្រញ្ញាមិនជំទាស់ទៅនឹងការទទួលយកឯកសារអនុលោមតាមវិធាន874នៃវិធានទីក្នុងឡើយប៉ុន្តែក៏ទំគាល់ថាប្រវត្តិរូបសង្ខេបរបស់ Henry Local ត្រូវបានទទួលយកជាឯកសារភស្តុតាងរួចហើយនៅថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ដូច្នេះសំណើសុំនេះតាក់ទិននឹងប្រវត្តិរូបសង្ខេបរបស់គាត់លែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយពុំមានការដាក់សំណណាតបផ្សេងទៀតឡើយដោយពិចារណាលើការបរិច្ឆេទនៃអត្តបទនេះអង្គជំរះក៏ទំគាល់ថាសំណើសុំនេះគួរតែត្រូវបានធ្វើឡើងឲ្យបានមុននេះនឹងបញ្ជាក់ថាសំណើសុំអនុលោមតាមវិធាន874នៃវិធានផ្ទៃក្នុងគួរតែធ្វើឡើងឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបានទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយបន្ទាប់ពីការពិចារណាលើសេចក្តីសន្និដ្ឋានភាគីនានាទៅលើសំណើនេះអង្គជំរះយល់ឃើញថាការទទួលយកអត្តបទដែលសរសេរឡើងដោយលោកហាងរីលូកានឹងដែលបានបោះពុំផ្សាយនៅក្នុងខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015គឺជាប្រយោជន៍យុទ្ធធរហើយថាការទទួលយកអត្ថបទនេះអាចជួយដល់អង្គជំរះក្នុងការស្វែងរកការពិតអនុលោមតាមលក្ខខណ្ឌនៃវិធាន874នៃវិធានទីក្នុងអង្គជំរះសម្រាប់ទទួលយកឯកសារ E415/1.1.1ជាឯកសារភស្តុតាងសក្តីសម្រាប់តរមាត់នេះគឺជាចម្លើយតបចំពោះការរបស់អង្គជំរះចំពោះសំណើសុំក្នុងការក្នុងឯកសារ E
Je vous remercie, Monsieur le Président. Donc, sur les quatre documents qui ont fait l'objet de la requête 87.4 relative aux témoins en cours, nous n'avons pas d'objection à ce que ces éléments soient utilisés ou versés avec la précision que de ce que nous avons vu, il n'y a qu'un seul document en réalité qui comporte des annotations du témoin lui-même. Il s'agit de la carte et que les autres documents, ce sont des annotations soit du juge d'instruction qui indique que c'est des documents qui ont été utilisés pour ce témoin et un seul document, c'est le document E319/
48/1.3.3 sur lequel il y a des annotations qui auraient été portées par Son Sen alias Kyo et une annotation, si j'ai bien compris, du cours d'instruction. Dans ces conditions, nous n'avons pas de difficulté, mais c'est clair qu'en lisant la requête, nous avions l'impression que c'était des annotations du témoin qui figuraient sur ce document. Voilà. Des précisions, donc pas de difficulté sur une citation de cette on profite d'avoir le micro pour demander une précision dans le cadre des décisions qui ont été rendues. Je n'ai pas entendu de réponse à la requête que nous avions formulée sur les 9 chapitres du livre de Henri Locard que le procureur international a demandé en versement. Nous avions demandé, compte tenu de la proximité de l'interrogatoire de l'expert, savoir quels étaient les passages que le coprocureur entendait. L'ensemble des chapitres comporte plus d'une centaine de pages et que dans le contexte de préparation, il serait utile de savoir quels sont les passages précis que le procureur entend utiliser. Co-prosecutor. Ready to answer this question before we deliberate on the decision? No, right now, we can advise if the chamber thinks it's necessary. Juste je précise que j'ai fait une erreur, c'est 250 pages qui ont été rédigées. Si je ne me trompe pas, c'est exactement... On a envoyé un mail pour savoir la version exacte que vous entendez sur laquelle vous entendez. Est-ce que c'était sur la version de la version 2016? Non, mais je crois que cela permet de comprendre pourquoi il n'y a pas encore de décision, c'est que nous attendions la réponse du procureur avant de prendre une décision sur la requête. បាទហើយដោយសារມັນមានការជំទាស់ឬបញ្ហានេះបន្ទាប់ពីខាងសហវិទ្យាការពិក្តីខៀវសម្ព័ន្ធបានពិនិត្យមើលនៅឯកសារពាក់ព័ន្ធដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចចេញរិទ្ធិសម្រេចផ្ទាល់មាត់ឬសម្ដៅសុំរបស់សហប្រញ្ញាអន្លោមតាមវិធាន 783/1 ឯកសារសំណើ E319/41 ដែលជាឯកសារភ្ជាប់ទៅនឹងចម្លើយរបស់សាក់សី PTTW 1005អង្គជំរះបានស្ដាប់សារណាឆ្លើយតបរបស់ភាគីនានាទៅនឹងសំណើនេះនៅព្រឹកមិញនេះ
ហើយបន្ទាប់ពីបានស្ដាប់នៅសន្និសីទឆ្លើយតបរបស់ភាគីនានាលើសំណើនេះហើយនឹងកត់សម្គាល់ទៅលើលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃវិធានបែបសម្ពលបីនិងបែបសម្ពលបួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះយល់ឃើញថាឯកសារដែលបានស្នើសុំនេះបំពេញលក្ខខណ្ឌនៃវិធានបែបសម្ពលបួនហើយអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារក្នុងសំណើនេះជាឯកសារភស្តុតាងហើយកំណត់លេខឯកសារដូចខាងក្រោមនេះ ដី136/85សម្រាប់ឯកសារD138/6នឹងE3/10/2នេះគឺជាចម្លើយតបផ្លូវការរបស់អង្គជំរះទៅនឹងសំណើសុំឯកសារE319/6 Thank you, Mr. President, Your Honours, Council, and Mr. Witness. You stated ត្រូវជាអនុកងអនុប្រធានកងពលមួយរយដប់ប្រាំពីរដែលចំណុះឲ្យតំបន់ប្រាំរយប្រាំត្រឹមត្រូវដែរទេបាទត្រឹមត្រូវអនុប្រធានមន្ទីរមិនអនុប្រធានកងពលឬអនុប្រធានមន្ទីរទេបាទមានទីបានស្មើសេនាធិការបច្ចុប្បន្នហៅសេនាធិការបាទត្រឹមត្រូវប៉ុណ្ណឹង Thank you. And why did you go to Sector 505 in 1977? Why were you sent there, just briefly? It was a pipka, kalong, kuyun bok, krup, draw, krup, tu tang pate, dan jang tau, kuyom, mimin, itau, ku, kumbui, kot nao tanong. And where was the office of the division located? Was it in Prachay Town? Munti Kong Pol nung miti tang lo trang lai na nae no khong ti ruom khat krachay rui ko yang na. Ba no khong chung krong khong chay nung bahay jit day pi ba hoi mai it ba nung ni no ko ha chpien ko ko no chop nung ta nung ma kalai no phai chlong nung ma kalai khong kaat nung nung kalai chua muk no khong kaat phai chlong na khlang krop lai chua muk no ta nung hai ba kapal dak pi Phnom Penh tau Until Vietnamese invaded into the Vietnamese invasion side of the country.
ភាគខ្លួនទៅភាគខាងលិចនៃផ្ទៃប្រទេសត្រឹមត្រូវអីទេបាទបញ្ហាត្រឹមត្រូវហើយបាទតាមចម្លើយខ្ញុំចាស់ហ្នឹង And just briefly, can you say what ហើយសូមឆ្លើយខ្លីបានហើយតើលោកអាចជម្រាបជូនតុលាការបានទេតើលោកមានភារកិច្ចមានមុខងារធ្វើអ្វីដែរនៅតំបន់5 ទី1ទី2ខ្ញុំត្រូវគ្រប់គ្រងដោយសារទូលេខក្តីវត្ថុតាក់តងក្តីខ្ញុំនៅក្នុងទីខ្ញុំអាចជំនួសមុខឲ្យថ្នាក់លើថ្នាក់កងពលគាត់ព្រោះគាត់ទៅមុខទៅប្រទុកម្ដងនៅលើមន្ទីរនឹងទី2ទី3ទៀតដោយថាឡូវអ្នកមុខត្រូវការអីដឹកពីក្រោយទៅទៅឲ្យអ្នកមុខត្រូវដឹកសពមកវិញអញ្ចឹងមកត្រូវដឹកក្របទៅឲ្យអញ្ចឹងទៅនៅក្រោយគឺមានយកបញ្ហាហ្នឹង Thank you. And I'm sure there's a lot of information. ខ្ញុំ ដឹង ច្បាស់ ហើយ ថា មាន ព័ត៌មាន ច្រើន ណាស់ ដែល យើង អាច ពិភាក្សា គ្នា ពាក់ព័ន្ធ ទៅ នឹង បញ្ហា នេះ ប៉ុន្តែ នៅ ពេល នេះ សូម ផ្ដោត ទៅ លើ ថ្នាក់ ដឹក នាំ លោកហ៊ុន ក្នុង ជួរ បក កុម្មុយនីស្ត កម្ពុជា ដែល ធ្វើ ការ នៅ តំបន់ 505 នៅ ពេល នោះ នៅ ពេល ដែល លោក បាន ទៅ ដល់ ទី នោះ លោក បាន ឆ្លើយ ថា ឪពុក មេ របស់ លោក ធ្វើ ការ នៅ ខេត្ត ក្រចេះ តើ ឪពុក មេ របស់ លោក ហ្នឹង មាន តួ នាទី អ្វី ដែរ នៅ ក្នុង ខេត្ត ក្រចេះ Thank you. And who was the secretary? បាទលេខាតំបន់ 505 មិនត្រកទេតំបន់ 505 គឺគេហ្នឹងគឺមាន 90 មានប្រខុនអីយ៉ាងតាមលេខរៀងមក 10 ហ្នឹងខាងតំបន់ផ្សេងពួកខ្ញុំនៅខាងកងតបផ្សេងតែគាត់បានដឹងបនៅស្រុកទួលនៅកោះចេះដីតូចស្រុកកតិចហ្នឹងខ្ញុំដូចថាដំណាក់ដំណងបានដឹងចំនួនច្រើន Not sure if I heard you, but did you also say con or pon? ពីឈ្មោះម្នាក់ឈ្មោះខុនឬក៏ផុន? ខុន Thank you. សាប្រញ្ញារងសូមអរគុណ The division commander of Division 117, who was that? នៃ កង ពល 117 នេះ តើ ជា អ្នក ណា ដែរ ឈ្មោះ អ្វី ដែរ? បាទ មេ បញ្ជាការ កង ពល ឈ្មោះ រំ ឈ្មោះ លៀង ឈ្មោះ នីម ហ្នឹង និយាយ មេ បញ្ជាការ កង ពល 117 បាទ 3 នាក់ Did you say one of the commanders was Liang? តើលោកកំពុងតែនិយាយថាក្នុងចំណោម 3នាក់ហ្នឹង មេ បញ្ជាការ ធំ ហ្នឹង គឺ ឈ្មោះ លីង ឬ ក៏ ឈ្មោះ លៀង ហ្នឹង ឬ ក៏ យ៉ាង ណា? រំដា កងទ័ព សម័យ នោះ ចៃ ដាច់ មេ បញ្ជាការ បាន នេះ ដល់ ស្នង ការ បើឡូវ ថា មាន ឡូវ មេ បញ្ជាការ មាន លោក រំ ថា រំ យក រំ នេះ គាត់ ស្នង ការ ហ្នឹង ទៅ លៀង គាត់ មេបញ្ជាការ របស់ប្រធាន 2
ອໍຕະນິມສະມາຊິກຈັ່ງມາ3ເວັນ3ແຕ່ເລກ2 ຄືລຽງອໍເລກ2ເລກ1ຄືປ້ອມຈັ່ງ Did you know who the district secretary of Karate district was? When When you went to Karachi, you stated in your statement that a sweeping clean operation of Sector 505 was being conducted. And I'll refer you to your statement. It's E3/9814, English 0098-2728, ខ្មែរ0098573 8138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  8
ព្រះសណ្ឋធម្មរបស់មេបញ្ជាការភៀសនឹងគឺបានមកជួយកងពលរបស់ខ្ញុំគឺកងពល117នោះពេលនោះគឺថាមានការបោកសម្អាត Is that correct? When you were trầm trâu đại tế đại tha nô pê đại lục nâu đồng bọn pram rồi pram miên prọt tạ bạch ká bọ sầm hát kàm mạ bì bà nô khôn nông đồng bọn nịch tè mạ đong trầm trâu đại rồi có dạng ná bà bà nhá nó cứ bật bật cót đây bà nhá nó cứ bà nhá bật bật cót mà để nhóm bà mình chạy nóng chìm lai hết phố tha ចំនួននោះមានគណៈស្រុក 2 វិរៈសនាធម 4 កងពល 2 គណៈតំបន់ 2 បាទការផ្លាស់ប្ដូរមុខតំណែងវាត្រូវអ្នកថ្មីទៅដូរអ្នកចាស់ត្រូវដកជិះយន្តមកភ្នំពេញមកក៏ត្រូវបាត់ខ្លួនរហូតទល់រត់ពីនឹងរត់យន្តបុកខ្លាំងនេះហើយរៀបការតឹងតែងមែនទែនណាដែលយន្តយកស្នួលបាននឹងមូលហើយនឹងអានឹងក្តីបញ្ហាដែលខ្ញុំនៅទីនោះផ្ទាល់ខ្ញុំដឹង ហើយពួកអមត់គាត់ទៅគាត់ក្នុងនាមគាត់អគ្គមេបញ្ជាការរងបានន័យថាគាត់ទៅហ្នឹងកងទ័ពគាត់ទៅវិញកំពុងសំទៅគាត់យកមកប្រាក់ណាធំប្រាក់ធំភាពនេះបានយកគាត់មិនបាននៅក្នុងចិត្តខ្ញុំទេពួកខ្ញុំមិនដែរបានឃើញគាត់ទេតែដែលឡែកកងគាត់ទៅអង្គភាពហ្នឹងនៅឃុំកលបនៅអីម្ដងខ្ញុំសំបុកគាត់នៅដល់ផ្លូវខាងជើងនេះនៅជាប់ព្រំទល់សម្បូរណាតែគាត់ខ្ញុំនៅជួរទឹះខាងអានេះពលានយន្តហោះខាងគាត់ចេញច្រកជើងទៅ And in your statement, you talk about and discuss an event where you received an order for some senior leadership. Be flown to Phnom Penh. Do you remember that event? And can you briefly describe what happened when those senior leadership were being called for? ថាមានវិអន្តរជាតិការពីក្តីលោកគឺសំផន
Monsieur le Président, je serai extrêmement bref. C'est une objection générale. Je sais qu'à la lumière de la récente décision que vous avez rendue suite à notre demande de clarification sur votre saisine des purges, vous allez la rejeter, mais il faut que je la fasse pour les besoins de la procédure. Ces éléments ne figurent pas dans l'ordonnance de clôture et ils ne sont donc pas, à notre sens, objet du présent procès. Donc nous objectons à ce que l'effet de pratique soit évoqué devant cette chambre. Maître Guisset, vous demandez à ce qu'on réexamine votre enquête. C'est une observation pour les conservateurs pour la suite. Thank you, Mr. President. Do you remember that event? When the city was sent to Phnom Penh on a plane. បាទបញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំសូមបកស្រាយឲ្យលម្អិតបន្តិចចុះពួកខ្ញុំក៏មិនបាននេះដែរខ្ញុំឃើញបានឃើញតែសម្បត់ហ្នឹងយកពីបោះវិលៀនយន្តហោះដាក់ម៉ោ 8 ដងប៉ុលពីរលក្ខណៈធំ4កងពលពីរនេះរົບរួមលក្ខណៈស្រុកពីរណានឹងឲ្យដល់ឃើញម៉ោ 807 សូមអញ្ជើញមកធ្វើការនៅភ្នំពេញយន្តមកទទួលម៉ោ 9ដល់ម៉ោ 9នោះដល់កតាទៅមែនអាហ្នឹងខ្ញុំសូមជម្រាបមុខតុលាការឬវិញ្ញាដោយសារតែខ្ញុំដឹងព្រោះសម្បត្តិហ្នឹងមកខ្ញុំបានអានជូនគាត់ ប៉ុន្តែក្នុងនោះខ្ញុំឃើញនីតិសារដែលអ្នកសារទូលេខរបស់អ៊ំមុតមុខកងឯនឹងទីហ្នឹងវាអ្នកយកមកព្រោះនឹងធ្លាប់ចេញចូលតំណែងដំណងនេសាទទូលេខអីខ្ញុំស្គាល់គ្នាហ្នឹងសួរបងនៅអត់ថានៅដល់នៅចូលទៅជួបរំហ្នឹងខ្ញុំជម្រាបឲ្យដឹងអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងបញ្ហាហ្នឹងឃើញមក 807 ហ្នឹងទីបោះរត់ហ្នឹងទីបោះអ៊ំបងផងលើដល់អញ្ចឹងទៅហ្នឹងបញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំដឹងប៉ុណ្ណឹងហើយដល់មកហើយក៏បានឃើញត្រឡប់ទៅវិញដែរឃើញអ្នកទៅដូហ្នឹងឃើញអ្នកជីជនហោះទៅនេះទៅដូខាងមកពីកំពង់សោមហ្នឹងមានអំញ៉ាន់កងពលហ្នឹង 1មានប្រផុនគណៈតំបន់ហ្នឹងមកចំនួន 60,000 ហ្នឹងអញ្ចឹងនោះមានប៉ក់ហ្នឹងគណៈស្រុកប្រជេះហ្នឹងចំនួនអញ្ចឹងហ្នឹងខ្ញុំដឹងពួកខ្ញុំនៅដល់ហ្ន
Thank you. And if I just refer to your statement at E3/9814, English 00982728, Khmer 0097-5783-84, French 00980813, just to put what you've said in context, you said, I remember that one day a messenger came from the airport to deliver a letter to Rom, the commander of Division 117, to have him attend at a meeting in Phnom Penh. That letter said that an aeroplane would arrive at 9 to pick them up.
Rom ordered me and the other people to arrange a vehicle to take him to the airport. And he told me to read the letter that he just received and he put on the table. I saw that letter was sent from the office 870. It said to send Rom and his deputy Liang along with four people from the regiment, two from the district, two from the sector, and one more division member to Phnom Penh. That letter listed the names of 11 people who were called to attend the meeting, a member of the division 117 committee named Nim did not go with them. My question is, did you take, well firstly, how did you know the letter was from Office 870? Was it signed? Did it have a stamp? Was it signed? Did it have a stamp? Well, that was signed? ពីច្រើនកាលសម័យនោះគឺអត់មានត្រាឬអត់មានអីទេពីច្រើនបើថាខាងលើបញ្ជាទៅក៏នៅតាមរយៈសារទូរលេខដល់អញ្ចឹងបើអ្នកពលានយន្តហោះបានន័យថាសារទូរលេខពីខាងលើមកហៅហើយបើរកតែឃើញថាសតាមមកបីរយចិត្តហ្នឹងខាងលើហៅហើយដូច្នេះបញ្ហាអ្នកពលានយន្តហោះគឺត្រូវមានចិត្តទទួលសាររបស់ខាងលើនេះដែលខ្ញុំដឹងខ្ញុំធ្លាប់ នៅក្នុងអង្គភាពដូចថាឡូវកងពលបញ្ជាទៅມັນមានបានត្រាយទេគ្រាន់តែដូចក្រុមគាត់បញ្ជាទៅប្រាក់ណាធំអញ្ចឹងអ្នកខាងនោះទទួលសារទេអូគឺដូចនេះបានតែគ្រាន់តែដាក់ឈ្មោះគាត់លេខគាត់តែប៉ុណ្ណឹងទៅឈ្មោះគាត់តែប៉ុណ្ណឹងហើយហើយខ្ញុំឲ្យចម្លើយមួយទៀតគឺនឹងនីមគាត់មិនព្រមបានទៅមកហ្នឹងគឺនីមគាត់នៅជាប់មកភូមិគាត់អត់តន់ចេញរួចពីខាង And in your statements, you have about 150 pages of statements, you discuss who was on the list and who was on the plane. But initially, I just want to ask you, on the order to send them to Phnom Penh, did it say why they should be going there? Did they say what the purpose of sending these people to Phnom Penh was? Did they say what the purpose of Phnom Penh was? វាដោយតែខ្ញុំមិនបានឆ្លើយព្រោះដឹងការដឹងការយល់របស់ខ្ញុំព្រោះអ្នកសាទូលេខដូចគ្នាធម្មតាយន្តហោះខាងខ្ញុំបើខ្ញុំនិយាយលបួសគឺដឹកតាមរយៈយន្តហោះពីលបួសនឹងរត់ណាក្រីមដល់ក្រីគឺដឹកលបួសតាមយន្តហោះហ្នឹងអស់វាលើបាយយួនដល់អញ្ចឹងតាមរយៈសាទូលេខនេះបញ្ជូនមកត្រូវហៅកងពលមកប្រជុំឬក៏អីវិរៈសាធំឬគណៈតំបន់មកហ្នឹងក៏អាចត្រូវជិះយន្តហោះបានទាំងអស់អាហ្នឹងដូចនេះតាមរយៈសាទូលេខដដែល Did you, to the best of your memory, did you or someone contact these 11 people and take them to the airport and made sure they got on the plane? ក្នុងនោះខ្ញុំបានជូនដំណើរគាត់ទៅហើយបញ្ហាខាងខ្ញុំទាំងអស់ទាំងគណៈតំបន់នឹងទាំងកងពលនឹងទាំងវរៈសនាធំនឹងខ្ញុំបានជូនដំណើរគាត់ឡានទៅពីក្រឹងអញ្ចឹងទៅដល់ទៅដល់នោះក៏គាត់បានធ្វើដំណើរទៅដល់ទៅដើរដល់កន្លែងបរះនេះកន្លែងបរះដែលធ្លាប់ចេញចូលខ្ញុំធ្លាប់ចេញចូលតាមតាក់តងគ្នាកន្លែងបរះពលានយន្តហោះនេះអត់ឲ្យឡានខ្ញុំពួកខ្ញុំចូលទេឲ្យដើរពីបរះហ្នឹងទៅទៅឡើងដាកតាហ្នឹងឯង
Yeah, ban chỉ buộc nhóm có mình chào rắm đấy, vừa nó khởi ra cái ao đào cột đào sòng tàu hơi, buộc ra chứ liên nó bị mốt nó có mình ra hay đã còn là ra nó, là buộc nhóm có mình chào rắm đấy, đào hơi có ban còn là còn tàu hot đâu, hàng nhóm có tàu, yeah, nhóm có tàu rồi nào cái đấy tàu đồ gì tàu, tàu pi dục, màu với nhau bạn làm miền đường thà đằng thà chậm, mì mì nè, bon bon nè, nó là nhóm nó chạm bàn. You mentioned some of the senior leadership in Sector 505 a moment ago. I just have some questions about those people. So Sector 505, Secretary Mun, to the best of your knowledge, was he on the plane that day? Yes or no, if you're not sure, just say. But look, look, try nhóm đăng chế ba tay bù rấm nâng cái nạ sọc pi cõi nâng cái nạ đập bòn pi bị đại na thống đọng liên mỗi liên mong buồn đại liên các bạn được vinh tề liên mong buồn bù rấm hôm nay duyên họ nâng nhóm đăng bản năng vùng liên các mong muốn mong này ai mau tạm của ba đây. Liên you said was the deputy Liên commander of Division 117. Did he go on the plane or did he go by sea? Ngay để tàu nó cứ Liên ở ban khơi chi chuyên hoa chỉ mua tế còn mau mồn liên mau mồn hai mồn ngay thì hai mồn rồng. And do you know whether Liang when he went a few days earlier Liang whether he went on a plane kia, nâng or a boat từ or a car kapal tức kapal tam yon hoa rung mươi kapal tam lan. Mau ăn miên tam lan đấy, nhưng nó cứ mau tam cặp bao tật và tất cứ cặp bao nó cứ đặt sang bờ đấy, đôi chia crop đôi chia cặp lưng sang bờ đấy, liệu bẹ ấy đặt tam cặp bao đang ngỏ, nó buộc sáu đặt tam cặp bao, lúc ta là buộc con mà đặt tam cả ho ho càng lười, là điểm nó. Thank. Sớm ở cần được dạ say. Thank you, and I'd like you to listen carefully now. And just say yes, no, or I don't know. You said Rom was on the plane that day. Is that correct? Chỉ dừng hoa nước ngay nước đại ta anh chẳng mệt thế. Bạn chỉ ngay nó. Do you know whether Sector Secretary Mun was on the plane that day or not? Or if you're not sure, just say. I'm not sure. Tại đời lai của mướn ấy, có ngày nó có tàu đấy, tại đó nhóm mò, có nhạc mò môn, mò mò có lai môn. Nó ngày nó ngủ, miền bản năng hay nó ngủ đại ra thông, mình luôn bởi mà biết. Tàu thay hôm khi nó ngó, tại đó về nó cứ thấu mò một bên nó ngó. So, the Kracha District Secretary Yang was on the plane that day, and you also referred to Chen. Is that alias Pon? Chen Chen Hau Pon, the Secretary of Snow District. Leka Srok Snow no. Leka Srok Snow no. Chen Hau Pon. But nang got chi chim bo khnie.
And the deputy secretary or the sector 505 or you said that Con, who was on the sector committee, was he on the plane that day? Yes, no, or you're not sure? Đôi khi dùm riêng hàng đàm chăng hàng nhóm dòng tàu dòng tàu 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 ọc nia hàng đi ra đồng bón cả tàu hàng nhóm còn cô cả tàu đây đó tàu ní cả nhóm ba là cả nhóm bót lan mà vinh chỉ môi hàng nhóm nia cả nhóm mình mang chào vào rom tha tàu chỉ môi nia cả con là ta cả nhóm chăng vậy là tàu đang tàu thì bà mang nè nó cứ tàu chỉ môi nia ấy đó thằng liên môi chơi nhỉ đã ra thống buôn đã sọc pí còn cô pí đã đồng bón pí anh em đắng thà tàu ấy còn cô là muối đấy vừa đo đo ngang liêng muối ngang liêng con tàu môn and do you know a person by the name of Svay Nunn, ta lúc qua mình đang bên chung một sợi nam đại chiệp bát thiên còn bơ mà rồi đập bầm bơ thế. Còn tôi có ở trạm thế có ta tình nếm bởi chú muốn nếm có ở trạm cho con cô bởi năm nhưng mà chú có thì xung cổ xung cổ lại đồng bật thiên nhưng xung bật chạy chú muốn đây giả bình nhà rồi còn trả chiếc gọt an mà nhưng chú muốn xoay nồn witness, does that name, is that name familiar with you? Looks, I say that looks quite more neat, which more than I am by many. But nam mong yam at school day, but nim school. Yeah, young man, you snap the nung, but how nam, which more nim and unwin. The phone got your nan. Mua tha Svay Nunn. Ta lúc có lẽ chú mua Svay Nunn. Để riêng dùm nón nốc nhóm bây ọt miền trạm bàn đi ở đây lý chú mua phóng nông nông dùm nón nông. Thì có là anh cao thiết cho mặt đằng này bố bà nạp bây giốn bốc nó ọt miền chú mua nông đi. Nói nó lư mình nấu nó nóng lại ăn miến ăn lư đại miến à thank you Mr. Witness. Mr. President, obviously we'll finish for today. I would just ask, we lost a little bit of time with the decisions and the discussions on documents. And I would ask, if we could have the prosecution of some just have till the end of the first session tomorrow to resolve a couple of further details with the witness. No more than the first session, Your Honour. ព្រះអញ្ញាគឺខ្ញុំសូមតែមួយវគ្គនៅថ្ងៃស្អែកព្រឹកតែប៉ុណ្ណោះសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអរគុណអង្គប្រធានអនុញ្ញាតបាទហើយសកម្មភាពស្ដាប់ប្រកិកម្មសាក់សី ថ្ងៃពុធទី26ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងបន្តធ្វើសកម្មភាពតាមប្រកិកម្មសាក់សីដែលមានថាធានាពីទីទីរបស់យូ6500សូមភាគីជ្រាបហើយសាក់សីការស្ដាប់ប្រកិកម្មរបស់លោកមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះបន្តធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់ប្រកិកម្មរបស់លោកនៅថ្ងៃស្អែកទៀតដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9
ហើយដូច្នេះអង្គមេក៏អញ្ជើញលោកមកបន្តផ្ដល់តកិច្ចកម្មនៅថ្ងៃស្អែកទៀតហើយបង្កប់ឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់ស្រួលជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពកម្ពុជាសាក់សៃនិងអ្នកជំនាញជូនសាក់សៃត្រឡប់ទៅកាន់ទីកន្លែងដែលគាត់ស្នាក់នៅហើយនឹងអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង9ព្រឹកហើយបង្កប់ឲ្យអន្តរាគមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំលោកលន់ជន់ចប់ចោតទាំងពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ទីរឃុំឃាំងនៃអបតកវិញចុះនៅមកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង9ព្រឹកសម្រាប់ចុះ